Работали с вами вместе 5 лет. Было много ошибок, и мы, как люди самокритичные и порядочные, о них говорим сами. Но хочу в присутствии всех сказать одно. Под руководством Рауля Джунковича Хаджимба руководство Абхазии, интересы Абхазии, национальные интересы не уступило ни на 1 сантиметр. В отличие от того, что происходит сегодня. Об этом уже было здесь много выше сказано, я говорить не буду. Константинович, аҭуџьарқәа ракәым, аолигархқәа ракәым, Аԥсны аӡәгьы иаҳҭаӡом ҳара. Ари ҳара ҳаҩноуп, уаҳа ҳамам. Ус аӡәгьы игәы дажьар ҟалоит, ҳара ҭынч ҳааиуеит, абарҭ иаабалак ҟаҳҵар ҳалшап ҳәа, џьоукы ргәы иажьошәа збоит сара аҳәынҭқарра ахадараҿы, аха ргәы иамжьааит, ргәы иамжьааит. Ҳазбзиоу ҳаилгап, иахьа Гәдоуҭа, Очамчыра аизарақәа мҩаԥаагеит, араҟагьы ауп, иахьа абрагьы шәеизеит, ажәлар ирҳәо раҳаат аиҳабыра. Иашами? Ҭынч ҳаилгар иаҳа иаҳзеиӷьуп. Иҭабуп даараӡа.